wajéb manoe, nyang laén nyang peugah nyang peureulée lôn bak nyan adalah melahirkan ataupun wiladat. Bila sidroe ureuëng nyang melahirkan secara operasi, nyoe na kira wajéb manoe. Wiladah nyang jeulaih dalam kitab, tapi kitab-kitab ulama dudoe, nyang kitab awai hana, kitab-kitab ulama dudoe na meutuléh bahwa wiladah salah saboh penyebab wajéb manoe, yaitu manoe wiladah. Geutuléh inan peu kheueh wiladah rot jalan adat, yaitu melalui farad atau farji atau rahim, atau wiladah melalui kon jalan adat. Ha, meunyoe taneu lam kitab-kitab jameun, masalah iteubiet mani, nang mahli na, iteubiet mani karena boco keuieng. Nyan wajéb manoe cit. Padahai kon rot jalan adat. Sabab nyang kalon teubiet. Jadi inoe iteubiet aneuëk boh rot pintoe rot jalan adat, atau diteubiet rot kon jalan adat, toh rot kon jalan adat keuh melalui operasi kesar meunoe. Ha, diteubiet aneuëk melalui operasi, nyan teutap wajéb manoe wiladah, walau iteubiet kon rot jalan adat, rot jalan biasa. Dan masalah nyan ka lheueh pernah geupeugét mubahasah atau muzakarah oleh para ulama dan sepakat bahwa ureuëng nyang lahé aneuëk melalui operasi juga diwajibkan manoe wiladah. Tapi manoe wiladah jeuet geugabong sigoe ngon manoe nifas, di até abéh nifas. Payah agak manoe wiladah ilée.